That's the end of it. It's gone. That's done for it. Comme je pourrais réparer le body facilement. Ouais, le body. Les ailes sont cassées. Les ailes sont cassées. Le body, non. Le body, c'est pas réparable, ça? Oui, c'est réparable, mais là, tu as les ailes qui sont à réparer, tu as le body à réparer, tu as Non, le tail, les ailes sont même plus réparables. tu as le tail qui est... Ça va comme... Ah oui, il a frappé pour Il a frappé comme ça. Il y a des chances qu'il n'a pas frappé à la maison. Je sais pas qu'est-ce qui est arrivé, le aileron est encore correct. Ouais. I don't know what the hell happened. So, il y avait encore de la force sur le moteur. Il y avait toute la force. Ça a juste comme commencé à être comme... Où est la roue? Did we lose the wheel on the side?